วันนี้ อยากจะพูดกันโดยหัวข้อว่าควรจะศึกษาพุทธศาสนาในฐานะอะไรโดยกลัวไปว่าท่านจะงงเพราะมันมีพุทธศาสนาหลายรูปแบบหรือว่าหลายสิบรูปแบบตามที่พูดกันอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าหัวใจของมันอยู่ที่ตรงไหนขอให้เราได้พูดกันในข้อที่ว่าควรจะศึกษาพุทธศาสนาในฐานะอะไรเป็นข้อแรก Today I'd like to speak together on the topic of what aspect of Buddhism ought we to study? What approach to Buddhism should we take in our studies? I'd like to discuss this because now there are dozens of different kinds of Buddhism in different forms, different various cultural traditions which are circulating around in the world today. And for us to get to the essence or heart of Buddhism, we need to know which direction or what attitude to take towards the Buddhist teachings. And for this reason today, we will speak on the topic of what aspect of Buddhism should we study. เราจะศึกษาในฐานะที่เป็น ศาสนาก็ได้ศึกษาในฐานะที่เป็นวัฒนธรรมก็ได้ศึกษาในฐานะที่เป็นศิลปะแห่งชีวิตก็ได้แม้ที่สุดแต่จะศึกษาอย่างฟิโลโซฟีก็ยังได้มันหลายแง่หลายมุมอย่างนี้ขอให้ท่านมองให้ถูกตรงที่ว่าในแง่ไหนที่เราจะได้รับประโยชน์มากที่สุด We can approach Buddhism as a religion, or we can come at it as a cultural thing or an aspect of culture. We can approach Buddhism as an art of living, or we can even look at Buddhism and study it as a philosophy. There are many, many different aspects or angles with which we can study Buddhism. We can approach it in many different directions. And so it is up to you to look at these different aspects closely and to find the approach which is truly useful and beneficial. ดังนั้น เราจะทำความเข้าใจกันในแง่ต่างๆนั่นน่ะพอสมควรให้เข้าใจทุกแง่พอสมควรเราจะเลือกเอาว่าจะเอาแง่ไหนเป็นสิ่งที่จะได้รับประโยชน์มากที่สุด For this reason, we'll discuss some of these different aspects of Buddhism, some of the different positions we can take in respect to Buddhism, so that we have some understanding of these different aspects.
once we have developed this understanding, then it will be possible for us to choose the aspect of Buddhism or the approach to Buddhism that is most beneficial, most healthy, and most useful. ในข้อแรกถ้าเราจะศึกษาในฐานะเป็นศาสนาเราก็ต้องรู้ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาชนิดที่อาศัยหลักธรรมชาติวิวัฒนาการของธรรมชาติคือพูดกันง่ายๆก็ว่ามันมีสองฝ่ายหนึ่งถือว่าพระเจ้าสร้างไม่ใช่ธรรมชาติเป็นประเภท creationist อีกฝ่ายหนึ่งถือว่าเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติไม่ต้องมีพระเจ้าสร้างถ้าอย่างนี้แล้วพุทธศาสนาก็อยู่ในประเภทหลังคือประเภท evolutionist If we discuss Buddhism as a religion, we can say that Buddhism is a religion that is based in natural principles. The teachings of Buddhism all depend on what we can call natural evolution. In general, religions can be broken up into two groups. The first group are religions that hold that there is some sort of God who is a creator, that everything is created. And so this is a religion that we could call creationist. The second type of religion does not hold that there is some sort of God, but it holds that everything is natural and arises from within nature. And this second kind of religion can be called evolutionist. So there are creationist religions and evolutionist religions, and Buddhism belongs to the second category. Buddhism is a religion about natural evolution. ดังนั้นเราก็เตรียมตัวสำหรับจะศึกษากฎของธรรมชาติเพื่อจะปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติแล้วก็ขจัดปัญหาหรือความทุกข์ออกไปไม่ต้องเตรียมตัวเพื่อจะอ้อนวอนพระเป็นเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นนี่ก็เป็นเหตุให้ท่านสามารถที่จะเตรียมตัวพร้อมเพื่อถูกจุดมุ่งหมายของพุทธศาสนาแล้ว So then thus we prepare ourselves to study nature, the law of nature, and then our way of living that follows from that law of nature in order to avoid and prevent the problems of life. In Buddhism, we approach life from this direction. We study the law of nature and learn how to live in accordance with it. When we do so, there is no need for us to do something such as worship a god or worship and pray to any holy or sacred thing. In Buddhism, this kind of practice is unnecessary.
ทีนี้ก็มาถึงข้อที่สองในฐานะที่เป็นวัฒนธรรมพูดได้เลยว่าพุทธศาสนาเป็นยอดสุดยอดหรือหลังสุดของสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมมนุษย์ได้มีวัฒนธรรมทางวัตถุทางร่างกายมาถึงที่สุดแล้วก็มีวัฒนธรรมในทางจิตโดยเฉพาะเนี่ยจนถึงที่สุดแล้วก็มีวัฒนธรรมทางสติปัญญาความรู้ที่ถูกต้องมาหลายระดับจนกระทั่งมีสิ่งสูงสุดมี universal soul เป็นต้นพุทธศาสนามาหลังเขาสุดมาบอกว่าไม่มีสิ่งชนิดนั้นไม่มีอะไรที่เป็นโซลเป็นอัตตาหรือเป็นพระเจ้าหรือว่าเป็นโซลที่เป็นนิรันดรถ้าจงมองดูว่ามันหลังสุดหรือยอดสุดซึ่งจะมีคำสอนอะไรให้สูงไปกว่านั้นมิได้แล้วจึงถือว่าเป็นยอดสุดของวัฒนธรรมThe second approach is Buddhism as culture. In the history of the human species, which stretches over the last 8 or 10,000 years, we have seen a lot of development and progress on the physical level in man's dealing with the environment, and also man's development of our own bodies. There is also a development and progress in terms of the mind, of the intellect, and we've witnessed a great many changes in this area as well. And further, there is a third line of development which has been happening throughout the history of mankind. And this we can call the progress of or evolution of sati panya, mindfulness and wisdom, which is the understanding of the fundamental truths of life. These three lines of development have been carrying on throughout our history and have developed to a certain degree. The highest that these had developed to before the Buddha's time, especially in the third way, was the belief or understanding that there was a universal soul, that all was one. And so there was the idea of a universal soul. This was the highest belief that existed. But then Buddhism came along as the pinnacle of this cultural development, especially in the area of mindfulness and wisdom. It's the most recent development in this line. And what Buddhism said is even that universal soul, which everybody thought was the highest thing, Buddhism says there's no such thing. In all of this life, all this world, there is no such thing as a soul, as an individual self, any kind of eternal, permanent God. None of these things exist. And so in this way, Buddhism has transcended all the previous developments in the spiritual line. And so this is why we say, as a culture, Buddhism is the pinnacle of cultural progress.
เราจะพิจารณาดูกันในลักษณะที่เป็นอาร์ตทุกคนสนใจในสิ่งที่เรียกว่าอาร์ตแต่ขอให้รู้ถึงว่าไอ้อาร์ตนี่มันก็ยังมีทั้งทางฝ่ายวัตถุและฝ่ายจิตใจกระทั่งฝ่ายสติปัญญาเรารู้จักอาร์ตกันแต่ทางฝ่ายวัตถุแล้วก็สำหรับจะหลงไหลด้วยอาร์ตในพุทธศาสนานี่ก็มีต่างออกไปไม่เกี่ยวกับวัตถุไม่เกี่ยวกับจิตใจล้วนๆแต่เกี่ยวกับสติปัญญาคือวิธีการที่งดงามที่สุดวิธีการที่งดงามที่สุดที่น่าอัศจรรย์ด้วยน่าประหลาดน่าอัศจรรย์ด้วยในการที่จะเอาความทุกข์ออกไปเสียจากชีวิตอาร์ตในการที่จะเอาความทุกข์ออกไปเสียจากชีวิตอย่างงดงามที่สุดอย่างนี้เรียกว่า Buddhist art ไม่เกี่ยวกับวัตถุเหมือนอย่างที่พวกฝรั่งเขาชอบเรียกกันว่า Art of Buddhist art หมายถึงวัตถุทั้งนั้นพระพุทธรูปบ้างอะไรบ้างสวยงามเหล่านี้นี่ไม่ใช่ Art of Buddhism พระพุทธเจ้าไม่รู้จักอาร์ตอันนี้แต่อาร์ตอันหนึ่งที่ว่าวิธีการที่งดงามที่สุดที่จะเอาความทุกข์ออกไปจากชีวิตนี่คืออาร์ต Buddhist art ต่อให้รู้จัก Buddhist art ในลักษณะอย่างนี้ด้วย Now we come to the third approach to Buddhism, which is Buddhism as art. As we just mentioned with culture, we can see in Buddhism as art that there are three lines or three levels. The first is the physical material level. The second is the purely mental level. And the third is the level of sati panya, mindfulness and wisdom. In Buddhism as art, there is a very beautiful and exquisite development which has nothing to do with material things, nor is it related to purely mental things such as deep levels of concentration or abstract reasoning. But it exists on this third level. True Buddhist art is a very beautiful and exquisite development in which the most efficient and skillful techniques available, or arts or skills, have been developed in order to free life from the thing we call dukkha. Dukkha we can translate as pain, suffering, dissatisfaction, frustration, grief, anguish. Buddhism as art is the very beautiful means by which we remove all this dukkha, all the pain, all these problems and dissatisfactions from life. And so this is the meaning of Buddhism as art. Now, if you were to go to the library or a bookstore and find a book on Buddhist art, it would probably be a very confused thing that is only talking about sculpture or Buddhist architecture, various buildings, Buddha images, paintings, and things like this. This is a very low and crude understanding of Buddhist art, and it misses the entire point. The real beauty, the real skillfulness in Buddhism is not on this material level, but it is in the line of mindfulness and wisdom, which is developed in a very exquisite and marvelous way, so that there is no dukkha in life.
ถ้าท่านชอบสิ่งที่เรียกว่าอาร์ตสนใจสิ่งที่เรียกว่าอาร์ตก็ได้เหมือนกันขอเข้าใจถึงตัวจุดแท้จริงของสิ่งที่เรียกว่า Buddhist art วิธีที่จะเอาความทุกข์หรือกิเลสหรือความไม่รู้ความโง่ออกไปจากจิตใจก็เรียกว่าเป็น Buddhist art งดงามมากมีความงดงามมากกว่าอาร์ตภายนอกต่างๆแล้วก็ขอบอกว่าเป็นการล่วงหน้านะว่าท่านทำวิปัสสนาถูกต้องสำเร็จประโยชน์นั่นแหละเป็นตัวอาร์ตที่ท่านจะได้รับและท่านก็จะเป็นอาร์ติสต์ที่ทางจิตทางวิญญาณที่งดงามน่าดูน่าเลื่อมใสในการที่จะดึงเอาความทุกข์ออกไปจากชีวิตกิเลสออกไปจากชีวิตความโง่ออกไปจากชีวิตทั้งงดงามทั้งน่าอัศจรรย์จะอาศัยหลักเกณฑ์ของอาร์ตอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน There are probably many of you who are artistic or have an artistic bent. And for those of you who do, we encourage you then to pursue this Buddhism as art on the highest and most profound level. Don't settle for a purely material Buddhist art, but come to understand and explore the supreme and most highly developed Buddhist art, which is an artistic, skillful means by which suffering and pain or mental defilements such as greed, anger, confusion, fear, and worry cloud the mind. Where these things, the suffering and these defilements, are removed from the mind, where the mind, the heart, is cleansed of these unnecessary things. Or we can say Buddhist art is the means by which, or the skills by which ignorance and stupidity are removed from the mind, where the mind drops its foolish misunderstanding and develops in wisdom. We'd like to say in advance that if you practice what is called vipassana, or insight, correctly and sufficiently, meaning that you don't latch onto a narrow understanding of vipassana that is associated with one specific technique or meditation practice or posture or time of the day. But if you have a thorough and complete understanding of vipassana and then practice that adequately, then that will be Buddhist art, because that correct vipassana or insight will be the means by which life is freed of dukkha. Through vipassana, life is no longer clouded and disturbed by the defilements of greed, anger, worry, hatred, fear, possessiveness, and selfishness. And lastly, by vipassana, all ignorance will be destroyed, so that life is lived purely on the level of satipanya, mindfulness, and wisdom. ทีนี้ก็มาถึงข้อที่สี่คือวิทยาศาสตร์ท่านอาจจะพอใจวิทยาศาสตร์หรือท่านอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่บ้างแล้วเราก็จะพิจารณาพุทธศาสนาในแง่ของวิทยาศาสตร์คือโดยวิธีการหลักการอย่างกับว่าเป็นวิท
ทยาศาสตร์คือเราจะต้องมีของจริงๆไม่ใช่สมมติฐานไม่ใช่ให้พจน์สิทธิ์แต่ต้องมีของจริงมาสำหรับการศึกษาค้นคว้าพิสูจน์ทดลองจนรู้จักมันดีว่ามันเป็นอย่างไรมันมีเหตุให้เกิดมาอย่างไรแล้วเราจะจัดการกับส่วนที่ไม่พึงปรารถนานั้นอย่างไรให้ได้สิ่งที่พึงปรารถนามาอย่างไรอย่างนี้เป็นวิธีการอย่างวิทยาศาสตร์พุทธศาสนามีพร้อมในหลักการอันนี้แล้วก็ต้องการอย่างยิ่งที่จะให้ท่านทั้งหลายจัดการกับธรรมะหรือพุทธศาสนาอย่างวิถีทางของวิทยาศาสตร์ถ้าอย่างนี้ท่านก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ในพระพุทธศาสนาจะกำจัดความทุกข์หรือแก้ปัญหาต่างๆได้โดยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งโลกกำลังต้องการอย่างยิ่งนี่เรียกว่าดูกันในแง่ของวิทยาศาสตร์ Fourth, we'll look at Buddhism as science. Science, of course, is something very, very important in the modern world. And many of you may actually be scientists of one sort or another, having studied some field of science in your educational past. We'd like to point out to you that Buddhism is a complete science and that it is something completely and truly scientific. It follows from and is based in scientific principles. What we mean by this is that we take something real that genuinely exists. We don't, say, for instance, work with a hypothesis. We don't deal with abstract things that exist only in our imaginings. But we take real things which are arising in life and study those. We study them and experiment with them until we develop the knowledge of what that thing is, what it is like, until we know that thing completely. We will know the cause that brings that thing into existence. We will understand what there is about that thing which is undesirable, which is unnecessary and destructive. And then we will know the way or means for removing that destructive aspect of whatever thing it is we are studying. So Buddhism is a science, and it exists on these four basic scientific principles by which we study the reality of things rather than our ideas and theories about them. And so in this way, by following this approach, each of you can become a Buddhist scientist by following Buddhism as a science. This is something that is greatly needed in the world today. We need to use science in this truly scientific way, which is Buddhism. ที่นี่เราจะมองดูกันในฐานะที่เป็นสัจจะคือ truth เป็นปรมัตถสัจจะของธรรมชาติ ultimate truth of nature นี่จะเรียกว่า truth เราจะศึกษากันในฐานะที่เป็น truth แล้วก็ลงที่ธรรมชาติเราได้วิธีศึกษาหรือผลของการศึกษาออกมาเป็น4อย่างคือเรื่องของธรรมชาติเรื่องของกฎของธรรมชาติเรื่องของหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติและเรื่องผลที่ได้รับจากหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วครบหมดเลยไม่มีอะไรเหลือถ้าศึกษากันในแง่นี้แล้วก็จะหมดทั้งพุทธศาสนาเลยไม่มีอะไรเหลือขอให้ท่านพยายามมองดูในแง่อย่างนี้บ้างให้พบtruth ที่เป็นหน้าที่ของท่านที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติแล้วปฏิบัติดำรงชีวิตอยู่ในลักษณะอย่างนั้นก็ดับทุกข์ได้นี่เรียกว่าศึกษาในฐานะที่เป็นtruth Fifth, we can study Buddhism as truth, as the ultimate truth of nature. This means studying until we come to four levels or four basic facts. The first is the fact of nature itself, the clear seeing and understanding of this thing we call nature, which includes everything. The second is the law of this nature. There is a fundamental principle that governs all of nature. Third, there is the duty of living and practicing in accordance with that law. This is the duty of all natural things or all natural phenomena. And fourth is the result that arises through that practice according to the law of nature. These four facts will arise through studying Buddhism as the ultimate truth of nature. It's one truth, and we can see this one truth in these four aspects. The most important one of which is to see the duty that each of us has in relationship to the law of nature. By fully understanding this fact and living our lives accordingly, by practicing in harmony with the law of nature, that will give rise to the most desirable fruit or goal that there is in life, which is the end of dukkha, which is the elimination of all dissatisfaction, pain, conflict, and tension from human experience. ในNatural Truth ทั้งสี่ความหมายนั้น มีใจความสำคัญอยู่เพียงข้อเดียวว่ามันมีความเป็นเช่นนั่นเองธรรมชาติทั้งหลายก็มีความเป็นเช่นนั่นเองตามแบบของธรรมชาติกฎของธรรมชาติมันก็มีความเป็นเช่นนั่นเองในฐานะกฎของธรรมชาติหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติก็มีความเป็นเช่นนั่นเองเห็นความเป็นเช่นนั่นเองคือเห็นว่าหน้าที่เป็นสิ่งที่ต้องทำแน่ๆและต้องทำให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติด้วยถ้าทำแล้วจะเกิดผลตรงตามเหตุเสมอทีนี้ถ้าข้อสุดท้ายว่ามีผลจากการทำหน้าที่มันก็มีความเป็นเช่นนั่นเองไม่เป็นอย่างอื่นอยู่ในสิ่งที่เป็นผลถ้าเราเห็นความเป็นเช่นนั่นเองแล้วเราเพียงแต่จัดการให้ถูกต้องตามที่ควรจะจัดจะทำไม่ต้องมี attachment ในส่วนใดๆในสิ่งใดๆและจิตใจก็จะเป็นอิสระไม่มีความทุกข์ These four meanings of the ultimate truth of nature which we just listed can be summarized by one word, tathata, which is difficult to translate into English. But we can see that the first of these meanings, which is nature, the truth of nature, we can see that it is just that way. It's just the way it is.
It doesn't exist in some other way. It can't be changed. You can't try and play around with it and make it into something different. It's just the way it is. The law of nature is just the way it is. It has a quality of being such like that. It doesn't exist in any other way except the way it is. The third, the duty according to the law of nature. It's just that way. You may have developed certain tendencies which would lead you to not want to live in that way. You may disagree, or you may have your own prejudices and desires, but that doesn't change the suchness of this duty. The duty is just like it is. You can't change it. It's just that. And so the wisest thing to do is to understand this duty and live accordingly. And the fourth, the fruits or benefits of practicing in line with this duty. This fruit is just what it is. It's nothing else and nothing different. It's the fruit that just arises from practicing according to the law, or the duty according to the law of nature. So, tathata, suchness, or thusness, is the summary of all these four meanings. Things are just the way they are. When the mind grasps, when the mind understands this suchness, the quality of things being the way they are and not being in some other way. They exist as they do, not according to our desires. When the mind finally understands this and adjusts itself to this reality, then the mind is freed of all pain, all dissatisfaction, all suffering, and all dukkha, merely by fully comprehending the fact of suchness, of tathata.ทีนี้ข้อที่ 6 จะมองกันในแง่ของศีลธรรม morality ซึ่งประกอบอยู่ด้วยเหตุผลของศีลธรรมคือ ethics ในพุทธศาสนานี่มีครบและเป็นความมุ่งหมายพื้นฐานทั่วไปที่จะต้องใช้หลักพระพุทธศาสนาคือว่าในสังคมโลกนี่มันต้องการความไม่เห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวเป็นสิ่งเลวร้ายอันตรายที่สุดเราต้องการความไม่เห็นแก่ตัวพุทธศาสนามีหลักศีลธรรมสอนความไม่เห็นแก่ตัวเห็นทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายที่ถ้าว่าเรารู้หลักพุทธศาสนาถึงที่สุดคือเรื่องสุญญตาเป็นต้นความไม่เห็นแก่ตัวก็จะเกิดขึ้นเองอย่างเพียงพอก็เป็นพื้นฐานเพียงพอที่จะให้คนในโลกไม่เห็นแก่ตัวแล้วก็โลกนี้ก็อยู่กันด้วยความผาสุกอย่างยิ่งเนี่ยในแง่ของศีลธรรมมีความหมายลึกอย่างนี้เอาปรมัตถธรรมที่กล่าวแล้วมาเป็นรากฐานของศีลธรรมเกิดความไม่เห็นแก่ตัวให้อยู่กันอย่างมีความสุขที่สุดอย่างนี้เรียกว่าในแง่ของศีลธรรม The next approach to Buddhism is Buddhism as morality. Buddhism as morality is a basic foundation for all spiritual practice. This moral level, which has the ethical structure of intellectual structure behind it, is a basic foundation. This approach to Buddhism is a means by which we can live together
without selfishness. All societies will recognize that selfishness is a destructive tendency, and if this selfishness is allowed to get out of hand, it will destroy the society as well as the individual members of that society. And so morality is a way of controlling this selfishness and eventually eliminating it in order that we can live together. We do so by understanding that we are all existing on this planet together as comrades in birth, illness, aging, and death. We share these things in common, these conditions of sentient existence. And so we recognize this commonality and strive to live selflessly. In Buddhism, we do this by drawing on the source of the essential and most central teaching of Buddhism. Morality is not itself the essential teaching of Buddhism. The essential teaching is about tathata, suchness, which we just mentioned, or about sunyata, voidness, the fact that all existence is void of anything that we could call a self or a soul, that there is nothing that we can legitimately call I or mine. These teachings or truth of tathata or sunyata is the essence of Buddhism. When this essential fact is understood, then morality will arise automatically. As soon as we begin to see that there's no self, then there no longer will be any selfishness, this egoistic orientation towards ourselves and for ourselves. This will drop away, and then there will be an automatic morality. In this way, we can understand morality on the deepest, most profound level, instead of merely a set of rules which are foisted upon us by the government or by various authorities. Instead, we see that morality spontaneously arises out of an understanding of the deepest truth of life. ทีนี้ข้อที่7 ที่จะเป็นข้อสรุปของทุกข้อที่กล่าวมาแล้วก็ได้ขอให้ฟังให้ดีว่าจะศึกษาพุทธศาสนาในฐานะเป็นเครื่องมือหรือเป็นวิธีการหรือเทคนิคอะไรก็ตามที่จะออกมาเสียจากคุกแห่งชีวิตคุกแห่งชีวิตซึ่งเราทุกคนกำลังติดอยู่ข้อนี้ถ้าไม่มองเห็นว่าเรากำลังติดอยู่ในคุกแห่งชีวิตมันก็จะไม่จำเป็นหรอกจะไม่มีประโยชน์อะไรก็ได้เดี๋ยวนี้เรามีการติดคุกของชีวิตนั่นเองเรายึดมั่นถือมั่นในตัวชีวิตแล้วเราก็ต้องกระทำไปทุกอย่างตามที่มันต้องการเดี๋ยวยินดีเดี๋ยวยินร้ายบางทีไม่อยากจะทำก็ต้องทำนี่เรียกว่ามันมีกิเลสนะมีกิเลสความไม่รู้หรืออวิชชาเป็นคุกแห่งชีวิตขังเราเอาไว้ในที่นั้นเราก็ตกอยู่ใต้อำนาจของอวิชชาเราก็ต้องหมุนอยู่ในนั้นหมุนอยู่ในนั้นอย่างที่เรียกว่าเป็นวัฏฏะมีกิเลสแล้วก็ทำกรรมตามกิเลสได้ผลตามกรรมก็ย้อนไปมีกิเลสอีกนี่หมุนอยู่ในคุกนี่ข้อนี้ถ้าท่านเข้าใจได้จะเป็นการดีอย่างยิ่งถ้ารู้จักว่าชีวิตนี่มันติดคุกของชีวิตนั่นเอง
พุทธศาสนาจะช่วยดึงออกมาปลดเรื่องออกมาให้หลุดพ้นจากคุกแห่งชีวิตเรียกเป็นบาลีว่าวิมุตติวิมุตติแล้วแต่จะหาคำแปลที่เหมาะสมในภาษาอังกฤษวิมุตติหลุดพ้นออกมาเสียจากคุกแห่งชีวิตครั้นออกมาได้แล้วเราก็จะได้พบชีวิตใหม่คือชีวิตที่เย็นเย็นคำว่าเย็นนี่ภาษาบาลีว่านิพพานเราจะมีชีวิตอย่างเย็นชีวิตเย็นเป็นนิพพานออกมาเสียจากคุกแห่งชีวิตร้อนแล้วมาเป็นมีชีวิตเย็นเป็นนิพพานนี่เป็นความมุ่งหมายแท้จริงของทั้งหมดคอยศึกษาพุทธศาสนาในฐานะเป็นเครื่องมือเครื่องช่วยให้หลุดจากคุกร้อนจากชีวิตร้อนมาสู่ชีวิตเย็นข้อสุดท้าย And the last approach towards Buddhism, which we'll mention today, can be taken as a summary of all the previous ones. So please listen carefully. The seventh aspect or approach to Buddhism is Buddhism as a tool. Buddhism as a tool to escape from the prison of life. Buddhism as a tool to release us from the prison of life. Now listen very carefully what we mean by the prison of life. All of us are living. Life is a reality. But because of misunderstanding, the foolish mind goes and attaches to life. It clings to it and identifies with life as I or as mine. Through this attachment, life is turned into a prison. It confines and constricts and entraps. And this is what we mean by the prison of life, the jail or penitentiary of life. Through the mind's habits of liking and disliking, of having preferences and prejudices, the mind is kept spinning around and round within this prison of life. And in this spinning, there is no true peace or rest. There's nothing but endless agitation and hunger. And so it's through this attachment that life is turned into a prison, which is hot and confining. But Buddhism is a tool by which we can escape from this prison. It's a tool that will release us from the prison of life. So this is the meaning, this last meaning of Buddhism. By using this tool, we escape out of that hot, cramped prison and are freed into what we can call new life. This escape is in the Pali language which the Buddha used, is called vimutti, which we can translate as emancipation or liberation. So Buddhism is a tool for liberation, to liberate the mind from the prison of life. Or we can say to free life from the prison of life. And this life that has been freed is then called new life. It's still life, but it's a new kind of life, which is very cool. A synonym for this new life is coolness, and the word the Buddha used is nibbana. The Buddha said the ultimate goal of life is nibbana, the state of coolness.
When life is trapped within that prison, it's very tense and agitated. Things are very hot and cramped and crowded. Very uncomfortable in that prison. But through emancipation, through the liberation of the mind, then there is coolness, and the mind dwells in a very cool, airy, spacious, free condition. So Buddhism, as the tool for the emancipation from the prison of life, is this seventh aspect which we will look at today. เมื่อชีวิตนี้ ประกอบอยู่ด้วยอวิชชาความไม่รู้สิ่งที่ควรจะรู้นะเมื่อชีวิตนี้ประกอบไปด้วยอวิชชาชีวิตนี้ก็จะเป็นคุกแก่ตัวเองเป็นคุกของชีวิตเองเป็นคุกแก่ตัวมันเอง แล้วก็ถ้าเมื่อทำให้มีวิชามีความรู้ที่ถูกต้องมันก็จะทำลายคุกของมันเองทำลายคุกของมันเองให้หมดไปเป็นชีวิตที่หลุดพ้นออกมาได้ให้เป็นอิสระแล้วก็พบชีวิตอิสระที่นี่ข้อที่ศาสนาอื่นเขาสอนว่าชีวิตอิสระต้องตายแล้วไปอยู่กับพระเจ้าไปอยู่กับโลกอื่นอย่างอื่นที่อื่นหลังจากตายแล้วจึงจะเรียกว่าหลุดพ้นเรียกอย่างนั้นว่าหลุดพ้นพุทธศาสนาไม่มีอย่างนั้นไม่มีอย่างนั้นคือมีอยู่ที่จิตนี่ถ้าจิตมันไม่รู้มันก็เป็นการทรมานตัวเองอยู่ในคุกเมื่อมันรู้มันหลุดพ้นมันก็ออกจากคุกหลุดจากคุกก็ที่นี่ในชีวิตนี้อยู่เป็นสุขในโลกใหม่ก็ที่นี่และเดี๋ยวนี้นั่นขอให้รู้จักหลักพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าอากาลิโกทำเมื่อไรก็มีผลเมื่อนั้นทำเมื่อไรก็มีผลเมื่อนั้นไม่จำกัดเวลาว่าต่อตายแล้วหรือว่าต่อที่นั่นต่ออย่างนู้นอันนี้ไม่มีคอยรู้จักคุกของชีวิตที่นี่แล้วทำลายคุกของชีวิตที่นี่แล้วก็อยู่เป็นสุขในชีวิตใหม่ที่นี่ Now those of you who haven't noticed this prison which your mind has created, you won't appreciate Buddhism as a tool for being released from that prison. If you haven't noticed this prison in which you trap yourself, then you won't be interested in escaping from it. But if you begin to realize the existence of this jail which you have built for yourself, then you will see how ignorant, how not knowing the things that we must know. From the absence of this essential knowledge, which, let me point out, doesn't mean we have to know everything. We just have to know certain essential things. Through lacking this essential knowledge, we build a prison for ourselves. We entrap ourselves with our egoistic attachments to life. And this builds a prison. But through applying and using the tool that leads to the escape from this prison, the mind will develop knowledge and wisdom. Knowledge that is essential, not superfluous. And when this knowledge is sufficient and complete, sufficiently complete, then that prison will be destroyed. As soon as there is adequate knowledge and wisdom, that prison will disappear of itself.
note very carefully that what we're talking about is a freeing of the mind, a destruction of this prison of life that happens right here and now. We're talking about this life. Some other religions and philosophies will go and talk about some final liberation which takes place after the death of the body, in which the body dies and the soul or something goes to heaven, or it goes to live with some god or some eternal ego, or who knows what. All of these kind of beliefs that liberation only happens after the body dies, or maybe after the body dies many, many times. This is not Buddhism. Buddhism is teaching that whenever there is correct practice, the result of that practice will be right then and there. If right now we live correctly, then the fruit of that is now. We're not storing up brownie points for some future existence. But if we live correctly now, with wisdom now, then the result of that will be experienced right here and now. This is the most important principle of Buddhism. It's called agaligo. It means that the results of practice are not limited in time. It's not that if you do this, then in 5 years you'll get your lollipop. There's no appointment book for these results, but it happens here and now. It is not governed or trapped by time. So the release from this prison arises automatically when there is sufficient knowledge, and then the mind can be released right here in this life. So we don't even have to get off on the subject of future lives. We're only talking about the present reality. This is where we are, and this is what we can work with. So by understanding this present reality wisely, then the mind can be freed from it, and there will be no dukkha, no suffering or unsatisfactoriness within this reality. ที่นี่มีแถมเป็นข้อที่8ข้อที่8ซึ่งทำให้เกิดปัญหา ข้อนี้ก็คือสิ่งที่เรียกกันว่าปรัชญาหรือที่เรียกกันในภาษาไทยว่าปรัชญาซึ่งไม่ถูกเรียกไม่ถูกซึ่งเรียกในภาษาอังกฤษว่า philosophy ต้องขอใช้คำว่าฝรั่งทั้งยุโรปทั้งอเมริกาเข้าใจว่าพุทธศาสนาเป็น philosophy แล้วก็เขียนหนังสือมากมายมหาศาลพุทธศาสนาเป็น philosophy แล้วก็ศึกษาพุทธศาสนาอย่าง philosophy อย่างนี้เขาบอกว่าเป็นความล้มเหลวไม่มีประโยชน์อะไรพุทธศาสนาไม่ใช่ philosophy มันเป็นวิทยาศาสตร์อย่างที่เราพูดมาแล้วเมื่อกี้อย่างน้อยที่สุดก็จะเห็นได้ว่าพุทธศาสนานี่ไม่ต้องการหลักใช้สมมติฐานไม่ต้องมี hypothesis เหมือน philosophy แต่ต้องเอาตัวจริงของจริงที่รู้สึกอยู่ในใจที่กำลังมีอยู่ในใจมาเป็นตัวสำหรับศึกษาสำหรับจัดการลงไปแล้วก็มาดูกันอย่างตรงๆเห็นความจริงที่นั่นไม่มีการคำนวณไม่มี speculation โดยวิธี deduction induction ไม่มีทั้งนั้นเลยรวมทั้งว่าไม่มีวิธีอย่าง logical way of speculation เนี่ยก็ไม่ต้องมีพุทธศาสนาไม่ใช่ philosophy
อย่าเอาวิธีการอย่างฟิโลโซฟีมาใช้เพื่อศึกษาพุทธศาสนามันเป็นไปไม่ได้แต่มันก็ห้ามไม่ได้ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเขาจะเอาพุทธศาสนาไปพูดไปอธิบายอย่างวิธีของฟิโลโซฟีเขาก็ทำได้แต่จะไม่มีประโยชน์อะไรจะไม่มี conclusion ที่ถูกต้องได้จะไม่มีมติสุดท้ายที่ถูกต้องหรือดับทุกข์ได้มันไม่ใช่ฟิโลโซฟีและมันไม่ใช่วิธีการคิดอย่างลอจิกไม่มี speculation ใดๆถ้าท่านเคยสนใจหรือเคยเชื่อว่าเป็นฟิโลโซฟีก็เขาบอกว่าจะไม่มีประโยชน์อะไรแก่ท่านทำได้แต่เพียงพูดกันไม่รู้จักจบจักสิ้นไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ยเขาบอกว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ฟิโลโซฟีเป็นข้อสุดท้าย We'd like to give you a special added bonus, which is number 8. Because we're worried that you might have a little misunderstanding. This is regarding the difference between Buddhism as a philosophy and Buddhism as a science. We've already talked about how Buddhism is a science and is completely scientific in every respect. But we'd like to respond to the common misunderstanding of many Europeans and North Americans, or Farang, as is said in Thai. All these Farang go and write books about Buddhism as a philosophy. And you can read many books about Buddhism as philosophy or Buddhist philosophy. And without exception, all of these guys have missed the point. When we approach Buddhism as philosophy, we are not using it properly. It's like using a fork to eat soup. You won't receive any benefit from doing it. It won't be successful, and you won't accomplish your goal. This word philosophy originally meant the love of wisdom, and if we understood that properly in its original sense, then that might have some relevance to Buddhism. But nowadays, philosophy, which is limited to speculative, logical thinking, this kind of thing is not what Buddhism is about. In philosophy, philosophers deal with concepts, and they get into minute discussions of terms and relationships between terms and all that kind of stuff. This is not what Buddhism is about. As we mentioned, Buddhism is interested in reality, real things, not in abstract concepts. And so Buddhism will work with reality as it exists and study that. This doesn't involve any hypotheses. We don't have to do any guesswork. We don't make estimations or guesstimations or any of this. Just watch reality. Learn from reality. This is what Buddhism is about. It's possible to turn Buddhism into a philosophy, but then you've destroyed its essence, and you'll receive no benefit from it. You'll just get yourself caught up in all kinds of intellectual games, which will get you nowhere. You can do that if you want, if it's fun. But if you're really interested in learning the truth, then use Buddhism as a science. Work with reality. Study the reality of dukkha and learn the way of removing dukkha from human experience or from all experience. This is what Buddhism is truly about. ความจริง
คือข้อเท็จจริงอันนี้ท่านจะเห็นได้เองในเมื่อท่านได้ทำวิปัสสนามาอย่างถูกต้องเข้าใจอย่างถูกต้องได้ผลอย่างถูกต้องท่านจะเห็นได้เองว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ฟิโลโซฟีวิธีการของวิปัสสนานั่นมันก็ทำจิตให้เหมาะที่จะดูแล้วก็ดูแล้วก็เห็นแล้วก็ตามที่เป็นจริงไม่มี speculation ถ้าท่านทำวิปัสสนาสำเร็จแล้วก็สังเกตดูจะเห็นได้เองว่าวิธีปฏิบัติพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นอาร์ตหรือเป็นอะไรก็ตามไม่มีทางที่จะเป็นฟิโลโซฟีข้อนี้จะประจักษ์แก่ท่านเองเมื่อท่านทำวิปัสสนาสำเร็จขอให้ท่านพยายามทำวิปัสสนาให้ถูกต้องตามหลักของวิปัสสนาแล้วก็ประสบผลอย่างถูกต้องของวิปัสสนาแล้วท่านจะมองเห็นได้เองว่ามันไม่ใช่วิธีของฟิโลโซฟีไม่ใช่เป็นรูปแบบฟิโลโซฟีขอให้เข้าใจไว้เพื่อเป็นเครื่องรับประกันว่ามันจะไม่เชออกไปนอกทาง You'll realize this truth that we just pointed out, the difference between abstract speculative philosophy and experimental science. You'll see the difference very clearly when you correctly practice vipassana. Let us emphasize this word correctly. If you're doing something that you may call vipassana, but it's incorrect, then it won't do you a whole lot of good. You may get addicted to it or something, but it won't do you much good. But if you practice vipassana correctly, according to the principles of vipassana, then you will realize this truth. The basic principle of vipassana, which you ought to know, is that the mind is prepared or made ready to look. And then that mind which is appropriate, which is prepared and ready, then it looks. It looks at reality. It observes reality. And it just keeps looking and watching and observing until it sees. This seeing is vipassana. First the mind is prepared, then it looks, and then it sees clearly. This clear seeing or insight is vipassana. It does not involve any thinking. The seeing is not thinking. It's not speculation. It's not rational, intellectual thought. Just seeing. This is vipassana. And let us point out that it's not limited to a certain time or a certain place. It's not limited to the way you're sitting or to being in a special building or in a special environment or anything like this. Vipassana is just that activity of the mind that clearly penetrates to the reality of things. When this vipassana is taking place correctly, when you understand vipassana correctly and put it into practice according to that correct understanding, then you will understand these truths automatically. ทีนี้ก็จะได้ดูกันต่อไปถึงการที่เราจะศึกษาพุทธศาสนาวิธีการสอนวิธีการเรียนวิธีการศึกษาพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาเนี่ยมันก็ยังมีหลายรูปแบบที่ท่านได้เห็นได้ผ่านมาแล้วก็มีหลายรูปแบบ
คือพุทธศาสนาอย่างเถรวาทพุทธศาสนาอย่างมหายานพุทธศาสนาอย่างเซนเป็นต้นจนท่านไม่รู้จะเอาพุทธศาสนาไหนเป็นพุทธศาสนาที่ถูกต้องในอย่างเถรวาทก็แบ่งเป็นหลายชนิดซึ่งท่านจะได้ยินว่าพุทธศาสนา Buddhism in Thailand Buddhism in Burma Buddhism in Ceylon อย่างนี้หรือ Buddhism in China in Japan ก็หลายพุทธศาสนาอยู่แล้วพุทธศาสนาอย่างมหายานก็มีอย่างทิเบตที่กำลังมีชื่อเสียงจีนญี่ปุ่นแต่แม้พุทธศาสนาอย่างทิเบตนี่ยังมีหลายนิกายเป็น subdivision เป็นมันตรยานเป็นวัชรยานเป็นอรยานญาณในจีนในญี่ปุ่นก็เหมือนกันไม่ศึกษาอย่างเซนก็มีเซนแบบนี้เซนแบบนี้โซโตเซนอะไรเซนหลายเซนจนท่านไม่รู้ว่าอันไหนมันจะช่วยได้นะแล้วท่านจะศึกษาไวมันหลายสิบแบบนี่ก็คือปัญหาที่จะต้องเข้าใจนี่ก็คือปัญหาที่จะต้องเข้าใจไว้ว่าเป็นอย่างไร Now we'd like to look at a problem that many of you have probably encountered already. If you've been traveling around Asia or have had any previous interest in Buddhism, then you've come across all the very different forms of Buddhism. If we look at Buddhism as a religion, then we'll get confused by the fact that there are all these different sects and denominations and schools of Buddhism. There are more than you can count, and scholars have a lot of trouble classifying them. There's Theravada Buddhism, or the southern school of Buddhism. There's Mahayana Buddhism, the northern school, and then there's Zen Buddhism. There's all these different kinds of Buddhism, and we can get ourselves into a lot of headaches trying to sort out which is the real Buddhism. If we go to the library, that's not much help. We'll find books on Buddhism in Thailand, Buddhism in Burma, Buddhism in Sri Lanka, Buddhism in Japan, Buddhism in Korea, Buddhism in China, Buddhism in Tibet, and now even Buddhism in England, Buddhism in Australia, and Buddhism in America. You probably won't have time to read all these books, let alone make any sense out of them. Because even if you take Buddhism in, say, Tibet, there are still many different schools and subsects of these different Tibetan Buddhism. And in Thailand, Theravada Buddhism takes a variety of forms. And even Zen Buddhism, which is supposed to be very simple, there's still Soto Zen and Rinzai Zen and who knows how many others. So this is a problem we have to look at. What are we going to do with all these different kinds of Buddhism? Do we have to study them all and learn them all, as some poor unfortunate scholars are trying to do? Is this necessary? This is a problem we must consider. เราพูดได้เลยว่า ที่มันแตกต่างแปลกกันนั้นมันเป็นเพียงเปลือกนอกเปลือกข้างนอกแต่ถ้าข้างในที่เป็นเนื้อแท้เป็นเอสเซนส์จะเป็นยิสจะเป็นอะไรจริงๆแล้วมันเหมือนกัน คือถ้าเป็นพุทธศาสนาที่แท้จริงแล้วจะต้องสอนเรื่องการทำลายความยึดมั่นถือมั่นในชีวิตสอนการทำลายความยึดมั่นถือมั่นในชีวิต
นี่อย่างเดียวกันทั้งนั้นเลยมันมุ่งใจความมันอย่างเดียวกันแต่ที่มันต่างกันวิธีสอนหรือเปลือกนอกถ้าสอนแก่คนโง่จะต้องสอนอย่างไรถ้าสอนแก่คนไม่ค่อยจะโง่ครึ่งเดียวจะสอนอย่างไรถ้าสอนแก่คนไม่ฉลาดถ้าสอนแก่คนฉลาดหรือฉลาดน้อยหรือฉลาดมากจะสอนอย่างไรอันนี้เป็นเหตุให้เกิดวิธีสอนวิธีบอกกล่าวกันเป็นหลายอย่างขึ้นมามันจึงมีพุทธศาสนาหลายรูปแบบเช่นพุทธศาสนาอย่างเซนนี่ไปสอนคนโง่คงไม่ได้ถ้าพุทธศาสนาอย่างมหายานเขาขยายมากออกกว้างออกไปจนสอนแก่คนโง่ที่สุดก็ได้ถ้าภาวนาอย่างนี้ภาวนาอย่างนี้ภาวนาอย่างนี้ได้ 80,000 ครั้งแล้วก็ไปอยู่สุขาวดีกับพระพุทธเจ้าอมิตาภะนั่นคนโง่ที่สุดในโลกกี่คนก็รับได้มันก็เป็นแบบหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้พุทธศาสนาอย่างเถรวาทก็เคร่งครัดในทางคำพูดเดิมแท้ในของพระพุทธเจ้ามากเกินไปจนไม่ได้ดูว่าใครจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจส่วนเถรวาทก็มาพิจารณาดูว่าจะแยกสอนเป็นอย่างไรอธิบายออกไปอย่างไรจึงจะเข้าใจด้วยเหตุนี้มันจึงเกิดพุทธศาสนาขึ้นหลายแบบหรือหลายสิบแบบจนท่านงงไปหมดไม่รู้จะศึกษาอะไรแต่นั้นพยายามให้เข้าถึงหัวใจอย่างที่เรากำลังจะพูดนี่มันจะมีแต่เพียงเรื่องเดียวมันจะมีแต่เพียงเรื่องเดียวที่ทำลายความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนทีนี้อีกอย่างหนึ่งขอให้เข้าใจว่ามันจำเป็นเหมือนกันเมื่อไปถึงทิเบตมันก็ไปกระทบวัฒนธรรมทิเบตมันก็ต้องปรับปรุงให้เข้ากันได้เพราะจริงผนวกไอ้ลัทธิเก่าแก่ของทิเบตเข้าไปในพุทธศาสนาก็มีพุทธศาสนาอย่างทิเบตถ้าไปเมืองจีนก็จะมีวัฒนธรรมจีนก็ไปผสมด้วยก็เกิดพุทธศาสนาอย่างจีนแม้มาเมืองไทยเนี่ยก็มีวัฒนธรรมไทยเก่าแก่ผสมก็ไปด้วยไอ้รูปเปลือกนอกมันจึงเปลี่ยนไปรูปร่างข้างนอกมันจึงเปลี่ยนไปได้หลายแบบหลายสิบแบบจนท่านทั้งหลายไม่รู้ว่าจะศึกษาอะไรที่นี่ขอให้เข้าใจกันใช่ไหมว่าศึกษาถึงหัวใจของมันทุกรูปแบบมันจะพบว่าเหมือนกันคือทำลายความยึดมั่นถือมั่นในชีวิตออกมาจากคุกแห่งชีวิตให้ได้แล้วก็ใช้ได้ขอให้เข้าใจความรู้นี้ไว้เป็นพื้นฐานเถิดจะมีประโยชน์มากพูดได้เลยว่าศึกษาเพียงแบบเดียวก็พอแต่เข้าถึงหัวใจสุดลึกจนออกมาจากคุกของชีวิตได้นั่นก็พอไม่ต้องศึกษาทั้งทุกแบบหรอกแต่ว่าบางแบบมันศึกษายากบางแบบมันศึกษาเข้าใจถึงหัวใจยากเพราะมันมีเปลือกมากเกินไปเอาละจะมีเปลือกมากหรือเปลือกน้อยก็ตามใจศึกษาเข้าถึงหัวใจชั้นในแล้วก็พอไม่ต้องศึกษาทุกแบบ Regarding this problem of all these different forms and schools of Buddhism, we'd like to give you a bit of advice. We'd like to point out that in all these different schools, there is a superficial surface level, the skin of Buddhism, or of the various forms of Buddhism. But within each of these forms, there is a pure essence, which we can call the heart of Buddhism. And we can say that in every one of these different forms,
any form that is truly Buddhist will have the same essential heart. All these different forms have the same heart, or meat, or flesh, and are only different on the surface, on the superficial level. So our advice is to go beyond that surface level and get to the heart of Buddhism. This essential core of every form of Buddhism is to destroy all attachment in life, to destroy all clinging toward life. Every school or form or sect that is truly Buddhist will have as its aim and goal the destruction of all attachment, clinging and grasping to life. So, if we take this as our basic principle, we'll begin to see what we need to do. We can look at all these different schools and see that some of them have a very thin skin, where on others the skin is very, very thick. This is in response to the various abilities of sentient beings, of human beings. Some people cannot deal very easily with the essence of Buddhism, and so they need to work their way through an elaborate series of steps which make up the skin or superficial level of that form of Buddhism. So in some cases we have a form of Buddhism which is only for very, very intelligent people. For example, the purer forms of Zen Buddhism demand that somebody be quite intelligent and sharp. Foolish, ignorant people have no chance of understanding the pure forms of Zen Buddhism. They just can't make any sense out of it. There are other forms of Buddhism which are more approachable for people of average intellect. And then there are some forms of Buddhism which anybody, no matter how stupid and foolish, can comprehend. And so we find some examples of teachings where if you repeat some phrase 80,000 times, then you will go to live in the Pure Land or the Western realm of bliss or something like this. Some very, very simple things that anybody can understand. So you'll find all these different forms of Buddhism responding to the different levels of understanding of people. But all of these different forms, if they are truly Buddhist, will have at them the same essential core: destroying all attachment in life, destroying all clinging to life. This is the basic core. In some forms, to get to that core, you have to work through a lot of skin. And it may be very, very difficult to get to the essence of Buddhism because there's so much superficial stuff. And there are other schools or forms of Buddhism where the superficial level is not very big. It's not very important. And it's quite easy to get to the essence, to the heart of Buddhism. So we'd like to advise you that you don't have to go and study every form of Buddhism. That'll take you a lot of time, and you'll probably never get to the essence of Buddhism. You'll just be stuck in the various superficial differences between the different schools. We'd like to advise you that if you just take one form of Buddhism, which you are sure
leads to this essential core, the destruction of all attachment in life. And then just use that one school or form to actually penetrate to the heart of Buddhism and realize it. That's enough. You don't have to spend your time on all these different forms of Buddhism. Just choose one form which you can understand and which you can understand how this form will get and penetrate to the heart of Buddhism, and then practice that form until you get, until the mind realizes the heart of Buddhism. This is the advice we'd like to leave you with, so you can save time and be as efficient as possible in studying Buddhism. We don't know how much time we have, so we have to use the time we do have as wisely as possible. ในที่สุดนี้ สรุปความได้ว่าท่านจะศึกษาพุทธศาสนาโดยวิธีใดก็ได้จะโดยวิธีอย่างศาสนาโดยวิธีอย่างวัฒนธรรมโดยวิธีอย่างอาร์ตโดยวิธีอย่างวิทยาศาสตร์โดยวิธีอย่างทฤษฎีของธรรมชาติโดยวิธีอย่างศีลธรรมหรือสังคมวิทยาsocial science ก็ได้แต่ขอให้เข้าถึงจุด ที่มันออกจากคุกของชีวิตได้ใช้ได้ทั้งนั้นหรือว่าท่านจะไม่ต้องศึกษาพุทธศาสนาในทุกรูปแบบในทุกรูปแบบที่มีอยู่ในโลกเวลานี้ไม่ต้องศึกษาทุกรูปแบบศึกษารูปแบบใดก็ได้ให้ทะลุเปลือกพ้นเปลือกเข้าไปถึงหัวใจแล้วมันก็จะพบสิ่งเดียวกันหมดแหละคือมันออกจากคุกแห่งชีวิตได้คลายถึงจุดที่ว่าออกมาจากคุกแห่งชีวิตได้เป็นชีวิตอิสระแล้วก็ใช้ได้นี่วิธีศึกษานี่ศึกษาอย่างวิปัสสนาเตรียมจิตใจพร้อมที่จะดูแล้วก็เห็นก็เปลี่ยนแปลงในทางชีวิตมันก็พบชีวิตใหม่ในวันนี้ก็ขอยุติการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ Finally, we'd like to summarize today's talk by saying that you can approach Buddhism from any of these different angles which we've mentioned. You can take Buddhism as a religion, Buddhism as culture, Buddhism as art, Buddhism as science, Buddhism as the ultimate truth of nature, Buddhism as morality, Buddhism as social science. You can use whichever aspect you want, but just make sure that this aspect that you use will result in your freedom from the prison of life. The aspect that is used isn't important. What matters is that in the end, not in some future life, but here in this life, that there is the realization, there is the fruit of being liberated from the prison of life. Don't get caught up in the form. Don't attach to the form, but realize the essence which is being released from the prison of life. So even all these different schools of Buddhism, Zen Buddhism, Thai Buddhism, Sri Lankan Buddhism, you don't have to, it's not the form that matters. It's realizing the essence, the heart of Buddhism.
being released from the prison of life. So use a form, whatever form suits you, but make sure that you don't get tangled up in the form, but you skillfully and wisely use that form, that school, that convention, whatever it is, to realize the emancipation from the prison of life. Then the mind will be free. It will no longer be disturbed by any unsatisfactoriness, pain, or dukkha. This is the heart and core of all Buddhism, no matter what superficial form it may take. We hope that you will all be successful in penetrating and fully realizing the escape from the prison of life. And for today, this ends our talk. We'll see you tomorrow.